Noj qaub, nkawd noj li cas tiag. Ua cas neb noj qaub li koj tshuav pab tod? Ua, qab mus koj na. Tam sim no kuv los yuav kiag Chawj lawm los koj tseem yuav tuaj nrhiav teeb meem ua kom Chawj muaj kev sib cav sib ceg thiab los? Nyob zoo hnub tshiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb rov qab tuaj thaij movie dua na. Ces hnub no ces peb pab no yog pab tuaj thaij na na. Kuj muaj Pheej, nej mus noj qaub los? Nej yuav mus noj qhov twg? Tsis muaj qhov noj es kom nws lawv laiv cua yuav. Es Tshuaj noj pem neb lub tsev. Noj pem neb lub tsev, es qhov pem nws muaj qhov ntxoov ntxoo. Hais cas? Yog ua cas no los? Tej zaum peb siab thiab na. Kuv, ua nyob nyob nej hais tsi ko na? Es cas kuv ua tsi kuv twb thuj tuag. Paub a. Noj lub muv lus txhob muab, noj tsis tas cov muab ntsis cov coj a. Nkawd noj qaub, nkawd noj li cas tiag. Ua cas neb noj qaub li koj tshuav pab tod? Ua, qab mus koj na. Os, thij rau mus. Ntsej muag tuag, tuag kiag hais koj. Es kuv hais qhov mais li tias kuv cem ib tug neeg nyob ntsawm kuv txoj kev xav, kuv cem hauv kev xav tuaj lawm es nej txhob xav li cas, kuv tsis tau cem Nkauj Iab nkawd. Nkawd, kuv neb noj nej xob nyas li os, neb noj xob nyas li neb cia li qab tiag tiag li ntawd ha. Ib, ob, leej twg xub ntiag leej twg noob ces leej twg yeej. Ib, ob, peb tiam sis yuav tsum huav, yuav tsum huav. Tsuav YouTube yuav tuag. Los dib koj lus tuaj tias YouTube yuav tuag. YouTube los yuav muab laj npab YouTube los laab tag huv. Koj tsis thaij lub hlis ces nws lub hlis ces Koj saib, nws noj nkawd noj nkawd yeej tsis kam tsa ho saib kuv lub koob me ntsis li lawm. Tsuas koj nti nkag tag phiaj os. Kuv tso pem nws pem tus nws tsis saib hauv nws cia li nti qaub tawm na. Puas yog neb tsis tau ntxuav tes neb cia li los noj qaub? Peb mus nyiag si peb poob ntau 20 phav hais. Peb mus nyiag. Nkawd nej xav noj qab mas. Yog nkawd noj no koj saib peb cov no peb saib noj peb, nkawd me neb noj tau peb nqhis dhau a. Nkawd muab Xaiv cov qab noj tas lauj lawv. Ua siab saib los nkawd noj tau qab dhau. Noj, noj. Saib cov neeg zoo nkauj noj qaub. Yeej tsis nti li qhov nti kiag ncaj. Qaub los. Qhov tseeb yus yeej paub tias tam sim no nkawd lub plab yeej xem tsawv xem tsawv thiab. Yuav. Ua li os, nej tau qab heev li os. Li os, li os, li os. Es nkawd muab kuv nqa lub tais tuaj, muab nchuav lub tais na. Ntawd. Tsuav koj saib nkawd noj qab hais tiag tiag. Mas, nchuav tais os, kuv nqa tais los lawm. Ho saib saib lub phaj, lub phaj nws ntim puas tas os. Tub tub tub, ne, mas tub laim lawm. Nkawd. Tos tos ib daim no, ib ob, saib tim no, ib ob peb. Quas thaib lawv li ko, nqa tod peb rau no tod thaij ntov tod ntxiv. Mas wb noj thaum twb txaus. Noj tsis los no peb ua peb noj no thov maj xaib os. Nws muaj cov nplai no, yuav muab kom lub tsis. Cov nplai dawb. Ntawd ces neb noj ib pliag noj txaus neb nqa los tom no. Nkawd tseem yuav noj thaij video no, ces li hais tshuav peb pab tom no. Peb pab tom no, nkawd noj seem peb mam noj. Peb mus. Twb hem hem ne tiag, kuv hais lus txog tas twb tuaj kuv hem poob plig pem los. Twb koj cuag li kuv pom ib tug tsov los kuv qab. Twb hem nws hem keej tiag tiag, nws hem nws mas yog tias nyob li pem ces yus ces ntsuag tuag tag pem kiag. Koj xav, twb ua koj saib no, tej tus nkaus tus tus tag ntawd tib lwg no ntsav ces twb ua ntsej muag qhov muag tuag tag tsis muaj dab tsi kuv qab, kuv qab. Ces nws dhia ces kuv tab tom thaij npab las ces kuv dhia tsawg ntxiv twb ces muab npab las tua kiag. Qhov kuv hais tias nyob zoo lawm ces tsis muaj li. Peb tab tom mus lub tsev ces muab hais ces kuv caum tsev qab los txog ntawm tsev thiab Ab Yim nkawd qhov chaw nyob. No, nte tod. Ub, nuav tsis xav tias koj tuaj, koj tuaj los. Tsis pom nuav li kuv. Ab Yim tab tom kub li. Ua cas koj saib koj tawv koj ua xib si. Nkees ntshe kuv nyiam los. Los no no peb nteg tau. Tes lawv ua tes zoo nkauj lawm cov plias cov plias. Tshaj koj tes khuab cas no. No muab neb dhia yas. No muab tshaj lawv dhia yas hais os. Kuv sov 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 kuv mus pw. Hnub no ces peb tuaj thaij tom Npab Nus Nraj, tuaj thaij tom niam lawv zos, ces Nuj Tsim thiab Kub nkawd ho tuaj yos kuv na. Niam li nyuj yog me nyuam. Ub yog. Twb yog nws niam, twb yog nws niam, nws yog me nyuam, nws yog nyuj ntxawm ces nws zoo ib yam li yog ntxhais ntxawm los yog tub ntxawm ces nws kuj tseem noj mis. Coj hais tus nyuj pem no. Nyob pem no. Hais tias ua cas tus nyuj ntawd tus loj loj los tseem noj noj niam me, es kuv thiaj li hais ntawd cho. Tam sim no ces peb twb los txog tod thoob hais. Zov ib choj kawg, kawg tau los sib tham lub lom zem leej. Ne, neb tuaj mus dab tsi cas ib leeg vaj pob kws? Kuv xav hais tias, yeej tsuas yog hais tias, yeej yuav tsum yog Nkauj Iab thiab Yooj Yim nkawd ua plaub ua ywg tag lawm, tsis muaj neeg thaj tso Nkauj Iab. Nkauj Iab yeej yuav tsum txhom koj yuav xwb xwb li os. Tuaj muab kiag koj ntaus. Nej ces nyab noj tau hais tau na. Los, tsuas yog koj mas twb tsis muaj neeg ntshai yus. Kuv xav hais tias yeej tsuas yog Yooj Yim thiab Nkauj Iab nkawd ua plaub ua ywg tag lawm tsis muaj neeg thaj tso. Kuv xav tias yeej tsuas yog Yooj Yim thiab Nkauj Iab nkawd ua plaub ua ywg tag lawm tsis muaj neeg thaj tso. Tsis muaj neeg thaj tso Nkauj Iab, es Nkauj Iab thiaj li lam yuav koj xwb puas yog? Ces koj no, koj ntshe yog tsev yam tab ces koj, Paj Zaub, txhob hais li koj mas, kuv yeej txaus siab yuav kuv thiab. Tej qhov peb hais lus twb cia li lab cov lus li ntawd. Kuv xav hais tias Nkauj Iab pais, yog ib, peb. Kuv xav tias tsuas yog Nkauj Iab ua plaub ua ywg. Ib, ob, tsis yog li koj na, txhob hais li koj mas. Kuv los yeej txaus siab yuav Nkauj Iab, Nkauj Iab yeej txaus siab yuav kuv. Ib, ob, peb. Kuv xav tias yeej yuav tsum yog Nkauj Iab thiab Yooj Yim nkawd ua plaub ua ywg tag tsis muaj leej twg thaj tso Nkauj Iab es Nkauj Iab lam yuav koj xwb puas yog? Paj Zaub, tsis yog li koj, kuv yeej txaus siab yuav Nkauj Iab, Nkauj Iab txaus siab yuav kuv tiag tiag. Koj los mas, leej twg ho tawm los na. Koj muaj pob kws ntshuav tas Zaub. Yog ib leeg mas tas neb ua heev heev ne. Tau thib no kuv los noj zaub qab luaj. Tas tuaj luag ntxhi, tas tuaj luag ntxhi. Tsis tau. Hais kom kawg. Xav los sav. Ua cas peb coob coob, nyob deb no thiaj pom deb. Hnub no lam kho siab, txaus luaj. Koj saib nws cov pob tswj pob tswj. Cov neeg nyob los. Ub, sorry. Nyob tau ib tug ntsuag ntsuag no. Yav tag los Nkauj Iab thiab Yooj Yim nkawd muaj kev hlub li cas los kuv twb txaus siab. Tus ncaj choj mas. Pov, pov zaub kwj mim. Muaj cas twg mus saib pom. Ua li cas koj yuav mus yog ib tug neeg ruam tag npaum li koj Choj? No xwb ces koj rau ntua na. Zaub, Paj Zaub, Choj ruam li cas no? Choj thiab kuv wb yeej txawm yuav zoo li cas los tsuas yog yav tas los lawm xwb. Koj pheej yuav los hais los tshum kom wb muaj teeb meem ua dab tsi? Choj ruam li cas no Paj Zaub? Choj ruam li cas Paj Zaub? Twb txawj peb cov lus. Tsuas yog yav tas los lawm xwb, yam koj, yam ntag hais txog yooj yim nej sib deev hauv movie na, yog yav tas los lawm xwb no na, khua mais koj tus no. Txawm yuav zoo li cas los nws tsuas yog yav tas los xwb. Choj wb twb txaus siab sib yuav lawm ces zoo, ua li cas koj tseem yuav, koj hais twb tshum li koj, kuv wb muaj teeb meem thiab. Xav. Yog. Choj ruam li cas no Paj Zaub? Txawm yav tag los zoo li cas los Choj twb txaus siab tuaj yuav. Txawm yuav zoo li cas los tsuas yav tas los lawm, koj txhob mus hais tod. Txawm yuav zoo li cas los nws tsuas yav tas los lawm xwb, wb twb txaus siab sib yuav lawm. Koj tseem yuav tuaj hais tuaj tshum li koj, kuv wb muaj teeb meem thiab. Choj ruam li cas no Paj Zaub? Txawm yuav zoo li cas los nws tsuas yog yav tag los lawm xwb. Wb twb txaus siab sib yuav lawm, es koj tseem yuav tuaj hais tuaj tshum, tuaj hais kom wb muaj teeb meem thiab los? Ib, ob, peb. Ua li cas koj yog ib tug neeg ruam tag npaum li koj Choj? Hais kiag ntawd koj kuj kiag mus ho koj los koj poob siab tham tias mus. Ua li cas koj yog ib tug neeg ruam tag npaum li koj Choj? Ib, ob, peb. Ua li cas koj yog ib tug neeg ruam tag npaum li koj Choj? Choj ruam li cas no Paj Zaub? Koj hais kom tig los. Xav luag dhau ntag. Cas koj yuav mus yog ib tug ruam tag npaum li koj Choj? Koj paub tias koj khaws hlo qub xwb na no. Ib, ob, khawv yim qub, ib, ob, peb. Ua li cas koj yog ib tug neeg ruam tag npaum li koj Choj? Koj paub tias koj khawv yim li qub xwb na. Choj ruam li cas no Paj Zaub? Txawm yuav zoo li cas los nws tsuas yog yav tag los lawm xwb. Tam sim no Choj twb los sib yuav lawm, ua li cas koj yuav yog ib tug neeg nyiam cuam tshuam lwm tus lub neej nrhiav teeb meem ua kom Choj muaj kev kub ntxhov luaj li? Mas ntau. Koj hais tsis thiab los? Ces koj yog ib tug neeg tau, ua li cas koj yog ib tug neeg nyiam hais nyiam tshum kom Choj wb, tsis Choj wb no xwb, muaj teeb meem. Ces koj yog ib tug neeg nyiam hais nyiam tshum kom Choj wb muaj teeb meem ua luaj li no. Thaum kuv tham. Koj hais lawm pem hais peb. Kuv tham no. Thaum kuv tham Meej Yim los mob koj siab, kuv yuav Choj los mob koj siab los. Koj tsis xav kom wb zoo li los? Tsis xav kuv zoo koj tuaj hais ua kom muaj teeb meem thiab. Ib, ob, peb. Cas koj yuav yog ib tug neeg nyiam tshum nyiam hais Choj wb kom wb muaj teeb meem ua luaj li? Thaum kuv yuav Yooj Yim los. Tham koj ces koj mus yuav na. Thaum kuv yuav, kuv xiam lwj luaj a. Thaum kuv tham Yooj Yim los no koj, thaum kuv yuav Yooj Yim los. Tej zaum neb vaj pheem lawm koj. Xav tau cov nyab loj saib li nej kawg tiag. Tsuav txiv yawg tseem muaj siab tshaj nyab thiab. Ib, ob, ib, ob, peb. Sawv ua. Ib, ob, peb. Cas koj yuav yog ib tug neeg nyiam tshum nyiam hais Choj lub neej luaj li? Thaum kuv tham Yooj Yim los koj ua luaj li, tam sim no kuv los yuav Choj kiag lawm los? Ces koj yog ib tug neeg nyiam hais nyiam tshum kom Choj wb muaj teeb meem tag npaum koj. Cas koj yuav yog ib tug neeg nyiam tshum nyiam hais lwm tus lub neej luaj li? Thaum kuv yuav, thaum kuv nco qab, thaum kuv yuav, tsis nco qab thiab na. Tej no kuv hais lawm kiag, kuv tsis hais lawm ces kuv tsis yog Nkauj Iab. Kuv yuav mus tshua. Ib, peb. Cas koj yog ib tug neeg nyiam tshum nyiam hais lwm tus lub neej ua luaj? Thaum kuv tham Yooj Yim los koj tuaj hais ua luaj li. Tam sim no kuv los yuav kiag Choj los koj tseem tuaj ua kom Choj wb lub neej muaj teeb meem thiab. Tau qhov tam sim no kuv los yuav kiag Choj los koj tseem yuav tuaj ua teeb meem kom Choj wb sib cav sib ceg thiab. Tam sim no kuv los yuav kiag Choj los koj tseem tuaj ua teeb meem kom Choj wb sib cav sib ceg thiab. Ces Paj Zaub hais cas? Paug, paug, txawj ncaws ko tuaj tshaj pem lub hus ncaj Choj. Tuaj hais tuaj tshum kom neb muaj teeb meem. Los pem lub hus ncaj. Tiam sis pom tuaj ib lub hus ncaj puas laib? Pom tuaj. Nws twb muaj tseeb. Kuv tsis tuaj hais tuaj ua kom Choj neb lub neej muaj teeb meem. Nws tab sis xav nyob nkauj Apache, Apache. Koj nyob nkauj Apache, Apache. Apache, Apache. Apache, Apache. Ua twb muaj tseeb ne. Tiam sis qhov kuv hais, qhov Yooj Yim neb ua yav tas los twb muaj tseeb ne. Choj qhov muag kaj, Choj thiaj li paub txiav txim siab ua Choj neej yav mus tom ntej lawm xwb os. Ua muaj tseeb ne. Ib, txiav txim siab ua Choj neej mus tom ntej ntxiv xwb. Ib, peb. Txiav txim siab ua nws lub neej yav tom ntej. Ib, ob, peb. Tam sim no kuv los yuav kiag Choj lawm los koj tseem yuav ua tuaj teeb meem. Kuv tsis yog tuaj ua kom Choj neb muaj teeb meem, tiam sis qhov kuv hais, Yooj Yim neb ua twb muaj tseeb ne. Kuv tsuas yog hais kom Choj qhov muag kaj, Choj paub txiav txim siab, Choj paub txiav txim siab ua Choj lub neej. Neb xav nqa hlau thiab nqa kab ua ke. Tam sim no kuv los yuav kiag Choj lawm los koj tseem yuav tuaj ua teeb meem. Tej, ua cas kuv hnub no, hnub no zaub muab kuv ua heev dhau. Yog, yog, tsis yog pas tas ne, tsis yog ua zaub zog, ua su peb noj. Seb peb li cas. Tam sim no kuv los yuav kiag Choj lawm los koj tseem yuav tuaj nrhiav teeb meem ua kom Choj muaj kev sib cav sib ceg thiab los? Kuv tsis yog tuaj kom Choj neb muaj teeb meem, puas yog? Li ntawd. Pab nyuam yaus peb tseem ua nkawd xwb. Choj thiaj li txaus siab yuav kuv, es koj ho tuaj cuam tshuam dab tsi thiab? Puas yog hais tias Choj yuav kuv lawm tsis muaj leej twg yuav koj? Yog koj, yog koj tau li las koj ntshe. Txawm yav tag los Yooj Yim wb yuav sib tham zoo li cas los Choj yeej paub, Choj thiaj li txaus siab yuav kuv. Ua li cas yuav khib koj ua luaj? Khib koj ua luaj. Os, no ces tau qhov os no. Os, lawv yog hais tias, Os, lawv yog hais tias kuv tsis yuav koj. Os, los yog hais tias, tsis hais koj. Os, lawv yog hais tias kuv tsis yuav koj rau qhov no mus. Os, los yog hais tias kuv tsis yuav koj lawm, mob koj seb koj thiaj li Koj cov tshuav tus no na. Os, puas yog hais tias? Los yog hais tias, los yog, ob peb. Os, los yog hais tias kuv tsis yuav koj es koj mob koj siab. Os, puas yog hais tias? Los yog hais tias. Os, los yog hais tias. Os, los yog hais tias no. Os, los yog hais tias kuv tsis yuav koj es mob koj siab. Txhob tig cov tshuav tus no nrhiav teeb meem li koj na. Os, los yog hais tias kuv tsis yuav koj es mob koj siab, koj thiaj li tuaj cov tshuav tus ub tus no nrhiav teeb meem li koj na. Yog, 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 tib no nws txawj pom laiv kawg li.